Kasilele mango, ranwat sepil lugluke to kupuran koros ongan program wet ye rongan koko asok rerek tabi sila tupene o lukuton ranwat ye Elder Fred Carl me koto sang ni momotso and Christian Mission Fellowship o ye Fred me bangwia atail son kasukul ranwat me pituen kasampalpen Mamor and Solan. Hoy mo itong Elder Fred Kentolao song kawewe tama kom kuno pong kupurkan chorus round. Kalangan o kasililya main ko kapanga samatrail Koht. Ranwat When electoral karos kak masani te patrowan liko yu me intring total lole o nan liko wet oralap silu me ye megtel ban songone ku banenan marainan ranwat kayu oralap masani Mwomwen Aramas Rehn Koht keryawan oralap ye tuen Koht o kasiluun oralap ye penainay and Koht. Eri imen kita ilentrap kita ye oralap kayo me kosoya Mwomwen Aramas Rehn Koht. Trail ban toti dopat trail kak patrowan temasani ponopon silu mie me ye kayawin ponopon seryo miminan waranget o autapen ponopon wet esyoto shanama wali seliping o pon serwet essential me ngay me intring powe ngay te aramas pilga kamui men intring pon serwet kasaleta kaunin ay maur te maurin aramasemen isimakin kakaun keryawan ponopon o lopuyo kupurmak lopuyo mimi maslikin ponopon wet keryawan ponopon te keryawan siyang Aramas mesansal wasat ye autapen ponopon wet eson timau o serwet lopuo ut mier pawon serwet o ngay te kamui uter mimi pa ap miminan ponopon wet o kasiluwen ponopon ye epil lisel ping laraw tepekan o serwet pil mimite o komui tengay me ut tabawe a lopuwet ut kosoutiba pil mimi nan ponopon wet o imen katete tatame songen Aramas te silu ni samba me mie sote riau o sote bayo song te silu ye mesansal nan ponopon pukat o pawet katel kak masani te patrowan lopuyo me Jesus Christ me kilel bawe o kaiti topat ni kapiet ye kisini yo me hel me entintring bawe o nan puksarawi katel kak watek me wasariyawet karosmie imen katel chapta nan ponopon kayo nan ponopon kayo ponopon wet o autapekat kasaleta tuan maurin aramasemen me ibuti yang sampa ni ainsyo me seri kakairta kayawan ibuti met aramasemen me ibuti o kin memorki pain insene memorki maurio me paini me kakaon amor i me ngay me kilikilel pon serwet te kamui pilka kamui ranwet Aramas minute ekak mimi na isang kapal troto magitail kak wewe granwat ni samba me ekak mimi nan kapalen min kasalil kak mimi nan kapalen popot kak mimi na isang kapal yume kitail Aramas kin anikin sampa niya siya magitail ibuti yang sampawat Eri
Niyay me Aramas menet kin miminan kapal wet. Ikamelele me kak miye peitek pan parata na maur te na lamalam. Tame ipugiti samba. Yakar panay ko to samba wet. Me ban kakate kakate ko siya. Tame kare tay miminan siyongan maur wet. Meikin kak ayanan troto ayap surukin kakaleti. Eri, puen sapang kayawin peitek. Wasat kasalayan kitail siyong limaw. Api kamelele mebil kak troto siyang nan puksarawi. Ap siyong limaw makilili wasat. Karapen aramas menet milanan siyong ni rair tuwajamet. Kayo, Yay kitail pan kilang nan melkaka limay se kayo limaw. Puen sapang peitek kayo me. Iapchen kasaleta tama kareta imiminan maurwet. Nan melkaka limay se kayo limaw. Kasalayang kitail te masani aramas siwet men ngay sang niya iputi. Ikin mimi pan manaman en tip sang ran me iputi. Wewe kiya kasalayang kitail me kitail aramas iputi tenan tip. Kitail iputi tenan tip. Kerjawin peitek me aramas menet pilkak trolen ki kakatapil peitang ki tipwet tep sangya nan rom limaw isek riyaw kasalayang kitail me tip tep tong samba sang Rehn aramas tremen ap trialanger mela mela lelonger aramas karos. Kupurma kom kawata masih aramas menen me tapi itong tip samba. Kalangan kitail karos wewe kime wasat koso ya atam trepin aramas me Koht katin kapikatar te uyatar nan matualiniten o aramas menet tip me sainsel sang Rehn aramas met kayo trepin aramas yei sapeik ni rong masinin Koht kekelikin Koht rongi apsyoto kapayata imet tipwet lel kitong kitail ranwet pagi kitail karos wiya katoto kenatam kitail aramas karos Imagara ta kitail ibutite nanti pagi kitail wiya katoto ken atam kasiluwen peitek me aramas menet kwilgak aniki yei songan aramas ta nga me pan miminan mauren me iputite nanti o me kiniputi o so kitibwet ikamelele me rom siluri isek silu kak so say kitail masani aramas karos uyatar tip o Israel karos to sanger sapelemen Koht lingan me ekin ketikiyong aramas wasat kasalayang kitail me aramas karos aramas labalap aramas tukutuk aramas kepwe aramas semwemwe aramas unsek aramas mesoto unsek songen aramas karos mimi wasat buksaraw kasalayang kitail sain salamau tene aramas karos uyatar tip wewe ki nan markikan litukan piliang mimi nani rairet karos me iputi yang sambawat uyatar tip Koros megoto murinadam karos me iputi sang Rehn adam iputi yang tong samba kabayawan peitek me aramas menet pilga kanki yei kakatentang ngey aramas Mwomwen iputi samba miminan maurwet tama karata pa ikin wiyata mau ikin kakaki sa mayo inay ikin sawasya aramas ikin mayrong ikin yang sawasya totokin momotso tepil songan totok mau toto ikin yang wiya nan ay siya wana isak payo kak sawasya kitail puen kawawa yang kitail songan momen mata-mataw de songan momen aramas menet
Ay siya unisik payo wano masani kit karos tibatar pil at wiwi amaukan samin lar kowalap. Pueki tibatakan seraseng tren truke meng makisiniang kin ipipir seli. Hallelujah. Om kupriya masaru wagi Isaiah kaseli yong trail me. Atal wiwi amaukan te song trikan Sedepan waik talaran kot. Sodeban waik talaren kot. Ata me ban waik talaran kot. Yei begitel koko yang ketel ban lel. Kala. Ikamelele me ketelan ane ketelen toti sang met aban kak sansel yang ketel. Ta me ketelan ane en uya. Kelimawen peitek me Aramas menet pilkak cungolen ki yei ta me I anane ese te wewe ki. Romono riesek silu masani pepainen tip yanane wewe ke pepainen tip yei mela ap supplement Koht kisakis sapan yei more shotrik ren Christ Jesus atail count Eri wewe ki mela makom osaya melan paluar te melan palingen imenekis kawewe tuan trepin Aramas kasele yang getel tuan mela me wasat songo-songon kawewe yang kecil. Koht masa ni yang atam o Eve. Masa ni yang poputo kumaka kang wantu ke karosnan madualet ap eutre kumate pasair pe ansyo me kumapanale kumapan mela. Ni ansyo me poputo stoke tar te kangatar wantu ken me irasyote pan Koht masa ni yang rai ranter toke ansyo wote Irabela ap irali alu irarukula. Me kasale yang kecil me irabela ni palingen katingin palu utuk. Melan palingen melelong popotwet. A I mela me wasat songo-songan kasale yang kecil. Wewe ke magtaiban memorte nan tip. O lelong atay ranin masel sang sambawat palingen atay bil mela. Tel situ bangga yang sosok ke win Koht. Met me bawa ke melan palingen. Pengen sudah mela. Abu ngen Aramas katoror lasang. Katoror lasang. Sainsal ni ansyo me poputo mela ni palingen aira kilangan ta meira kilgilisyo. Pwe kilinganen kotro me kalkal kawira I me pan kosang kecil. Eri Taulasang tene ap supplement Koht kisakis sapan yei more shotrik ren Christ Jesus. Me wewe ki Christ me kitail kiligilang bon lopuat te patrowan te mamasani bon lopuat yei me watong kitail more shotrik me shotrik pay. Kakalabak remo me kot elder. Pag kung kasaleta me painen tip mela. Kisakis en more sotuk sangren Koht yei kisakis yo sangren Jesus Christ me tasirang pain. Sodeban pain. Ruwa mai mela ni palingen ngai me kotok yang ye painen mela. Painen tip mela. Po yei sansal wasat me ansyo me kitail miminan morwet nan kayawin ponopon me ngai me pin kakao na imor sotre men me kauni wewe ki imemor ki me pukat karos. Tip mawia kau na penai maur. Kara tahu tani panala pui-pui. Utani panala pui-pui en mela palingen. Pag ikotok eta. Ngai me kotok eta. Maur sotu ka uya kisakisiyo mesuru pui-pui. Uya kisakisiyo mesuru pui-pui. Wenele anso yung kutail Aramas. Kitalang kutala yung kutail kisakis mesuru pui-pui wet. Ikamelele me sain salamau tame kitai leu kepener me pit tuan Mwomwen Aramas ren Koht. Aramas menet miminan maurwet pueki me maurki maur en deep. Iputi yang lole o wiye me maurki. Ap kapanga Koht pueki Koht mangi Koht me kitai wiye papa e wiya Koht en trapio imui. I me trapi ata wiya ta Aramas I me kitin kupure ta Aramas o wasam me bil Aramas pan I musek laye I me bil ban kapung
Aramas menet. Kareta peni mangi tama ketel soso pai peni mangi ya wasa ketel sei loki. Ap ketin kubureta en kataroto sapul meyeros retel ni sampawat. Ria sainsal nan essential nan tama ketel eugupener wasat o essential yang ketel mau me Aramas menet me meur ki tip me kareta mimi nan songan meur tu etemet eri puyen kabatayeng puyen kaken essential mawong ketel nan son walu silisek riau kasaleta me Aramas menet ana mekot pinchi ses masani kumail pan tete kila me melelo o me melelo me kakkaseleten kumail la tame melel me kailan tailen tete ki tame melel me kailan wewe ki pin puksaraw kaseling tailan Genesis riese kono me mie euran me Koht katin kapagata sampa o tarani su Koht katin kapangita sampa o nek erini kawana wenran ap kubreta me pan wiyata Aramas me tuete i nan Genesis riese kono Koht katin masani amet kitail pan wiyata Aramas raseng kitail repan aniki manaman encounter mamakan menpirkan man o lawalo man laut o tikitik koros imen kitailen wewe ke makitail Aramas kay me Koht magatin kubreta kitailen soso ke sambawat o kitailen apapali o sinsile ongi kitail wiya supplement Koht Aramas koporopor kay me ki kitail tiyang ki sambawat kitailen apapali sabul makabagipingkan kitailen sinsile o kakaun ranwat Weki atal Aramas menet ekakasileng tel mesuto wewe kita me ko don wiya sambawat di makarata milana songon maurtu etemet eu karasaras men karasayang ketail ma posat kasaleta me ketail ko don bil kakaun men pir kan apapali mainko men pir kan maktail pankak wewe ki rail maur no kan kin pipir sili rapa-rapagi kenen niray sirikan mongekan sirikan kin miminan nan pasarail kan o maskun wiya sainsara wiya tarail no ban kasi tiyang mga nanawarail ang sabi menpir kan kitail kin kilangat akin syok tamag tayo kin sabin kodonan mga tail kitailen kamela apatail pukok kitailen napapaliyo sinsile iyo men karasaras kayo men karasayang kitail tuwan kasyapalin atail puko me Koht kat kiyang kitail eri pueki omui pan wewe kilarme komi wiyawita rasen Koht nintuan Mwomwen Koht esain salamau me wasan kawitwet kake kasaleta me mie mekot me kom soto wewe ki me kom mimi kinan teket kinan irairwet eri magtail pan kak metawe tame kareta imiminani rairwet pueki ngay Aramasamen me Koht makatin katkitinya do sambawat problem in wasat the kapal in wasat magtail mikila wasat pueki tame setan kisang Rehn trepin Aramas nan matwelo i makareta kitail soto wewe kiki momonatail maur ni atail ibuti yang sambawat pueki tame utan koyang tren trepin Aramas eko sanger ime kardanan kayuun karon riyaw isek payo kasaliyang kitail me memen me shotakin aniki ngayon sarawi shotakak alek kisakiskan mekin pilsang Rehn ngayon pil shotakak weweki song pukat pwe ekin wiyaki mekot mal ansi may miminan mauret te Aramas menet apan rong masinin Koht apan rong patak apan kilikilang mana-mana apan wiyaki mekot mal pweki
Tame utan koyang trepinaramasyo kupur-pur sanger. Ime kapal ne aramas menet milalole. Ap kabanga Koht, pagi Koht wiya Koht men melimpok o mangi atail mo ruisek. Ime kareta nan son siluwe sa kuno. Koht katin masani puyaywen Koht katin lolole samba mea katkito kisabel meyeros. Pues memen makin poson la en der salongala a enan ki mort sotuk. Hallelujah. Wasat kasalayang kitail. Me Koht katin pokpok kitail, de katin lolole kitail, me wewe kin limpoken Koht. Mimi te potail asima kitail mimi wasat. Kitail mimi nan morio me mor pan tip. Koht mangi o Koht katin lolole kitail. Koht pokong kitail, karapen lobuen Christ esansal wasat men karapen katar to sabul meyeros pueki enkak way kitail sang wasat pueki makitail ban mimi wasat akitail situban kak yangan ke mor sot Puksaro masa ime niralu Aramas tipanake akauno katar to sabul meyeros. Ye ime sansalong trail nan iwani siluwe sa kuno puye tuan Koht akatin pokong samba me katar kito Christ. Pilnan Rom 5-8 kasalayang kitail me masani ap Koht katin kasalayang kitail uwen sabali me limpok on kitail pweni ansyo me kitail mimi tenan tip Christ katin pogin kitail la. Hallelujah. Wasat kasalayang kitail me ansyo me kitail mimi tenan tip Christ polar. Wewe kima serme belibuting kapan kau Christ bil pogilar. Serme bil bani buti ponget lakap kokola Christ pogilar. Wawagi limpak wen esota kak poi. Esota ban poi. Unconditional love me. Hey. Kata no eba wiatam me. Iwarong Koten makong ye. Amen. Wagi Rom 5-8 ko sen kitail wi Aramas tipana Christ katto. Sote megot kitail kak en pain kita maur wet pegi Christ paintar nak. It me agay Aramas ko siya ipan law kamawi yela ayam pan koweng nan mauring solong. Esan solong trail na ni Rehn me kom kasalitan me kitail tipana Christ katto. Christ katto. So kotore anso wet. Anso wet. Buksaro masani me anso magarong. Anso magarong kapitiye. Kade Ran wet jay ranin kamor. Yeremen indindai ibang kabung yela ma ibang kamoy Christ klep ka kamawi kitail la. Amen. Kasi ang paliret, puwegi ansyo me Aramas mimitanan tip a Christ polar. Polasyon pa riyakit sa malar. Bilbogin kitail la, ranwat. Pagkitailan, ipaintar siya ang karos pagkitailan kakyang kamorla. Pilran ko tumawagan. Aramas menet kak paydangi, ayatuan na iban kak kola ni lobo Son, nan son isek bayo wano, kasalayang kitail, tuwan limbakan Koht, tana Jesus ap katin masani, ngay me al, ngay me melel, ngay me maur. Sota me kakolang semay, maso ngay. Hallelujah. Nan pukin son, kasalayang kitailer, pain Jesus me mamasen wasat. Tene, ngay me al, ngay me melel, ngay me maur. Sota me kakola ren semay, maso ngay. Nan son, pilson limaw riyesek payo. Apil masani iintayang kumail ni Melel. Memen makin rong ay patak o poson makatin kataryeto. Ye me anikin maursotuk. Sotapan lelong katik. Pueki sipalasanger mela o lelong maur. Wasat kasalayang kitail me. Pueki atail rong o kamelele o kapayata. Akitail sipalasanger mela lelonger mau. Wawagi rongo to poson. Rong o kamelele poson. Weweki magtail ban kak weweki puksarawi
ansyo koros tame akin mamasani kitailen ani ki poson. Ansyo koros tame kitail rong sang nan masinin Koht kitailen kin poson. Porque Koht men magkitail wiye papa. Koht men magkitail wiye watak puki. Koht men magkitail kin wiye rong. Koht melelemen. Asyo kin likam. Eri, ite al on Jesus Christ. Porque pain son siluwe sa kuno kasaleng kitailer me. Koht pa kayang kitail me katar kito Jesus Christ. Porque kitailen ter salong alak kitailen kakan ke maur. De maur shotuk. So ni sek payo wono kasaleng kitail me ite alen met. Kitailen kakyangan ke maur wet. So only maur isek payo de makerong kamelele. Karena kan rong o poson. Kaya dito wasat tel ka kilang lo puyo mimi masligin ponopon wet. Wewe ke more wet. Ngay makakaon lo puan Christ mimi masligi. Wewe ke tama ke tel ronger wasat me pit lo puwet. E kasaleta me Aramas menet kapal wet me mimi lole puegi lo puan Christ Shota yang. Aramas menet kak miminan mo ruot po iki. Shota wewe ki Christ pointar siyong koros. Eri nan kaudial siluri isek. Kasaleng kitail me. Masani yet rong yet ileler ni omwenim. O wiye letelet. Memen makin rong leyet. O ritingatangye wanim iban petelong Rehn animwe o iban yangi o eban yangye seapan konokonot. Hallelujah. Iben kasaleng kital teme wanim wet torn up mimilole absorte men liki. Wanim wet pan wiye letelet niatel mongyong nibong niran Shurban uti. Song teriau me pan kauti letele tuat na tail maur. Niyan siya magtail ban miminan maurwat. Kayo ma mela pan ale komuyong ngay. Tap siya ritang atawanimwat. Ime pan kauti letele tuat. Kariyaw makita pan ritang atangi wanimunata mongyong ranwat letele tuat pan uti. Ite siyang riyawat me pan kauti letele tuat. Letele tuat pan wiye letele mela. Risong riautre me ban kauti letele tuat. Area suat Koht wiya letelet ni wani menetal mongyong. Ter kakap takaila mongyong ritungang kauno. Bayuran at the close wanim. Tais juga yang tolong me kakap takaila mongyong. Kalangan ikamelele me sang salamau ta magtail ronger leleto ransawet o tel banu to dito wasat. Talga kilang be arote kasingkat yowat uditong nanel me imenekis kawawa yang ketail me sang nan son silu isekwalu me masani memen me posoni sodeban pakatikta memen me sode poson yei me pakatiktar pueki sode poson supplement Koht yeros Aramas karos me ban rong masinin Koht o short kamelele utan wasat wiya wasan katik i wasame samba pon pan aleye katik pen tame arail pilipil merawiyata ni arail rong o short kamelele de short poson eri pueki Aramas menet ma pilata and wait nanal me pain so na isek payo wano kasalitar ngay me al ngay me melel ngay me maur so de mga kulang Rehn semay masongay makomuyatar pilipiluwat pagkomuyan pito siyang nan maurwat lopuan Christ o nabatar momi lopuan Christ kalip may kasalita kala Aramas siyang wasat erini pilipil me kom muyatar keriawan ponopon ye isabel momi
Nan karyawan pon-ponet sansal me autabekan sontimau o share me miminan pon-pon wet. Lobuan Christ ut kotar pawe o ngay te kami ut kotipa. Me weweki me Christ ut wialar at account kita ut tau dier pa. Nan karyawan karon limau isaki su masani penimemen wiala supplement Christ ekin wiala Aramas kapmen men masa sorala me kap ut Williandi. Kasampal, erugma ikasong yung Christ na more, au ta more mas pa mo mala. Maurin maspan sorala me kap ut Williandi ime puksaraw kasalayang kitail. Makap iya more Christ. Amen. Halangan. Erpegi omi wialar Aramas kapmen akayawin koront riyaw isek limau masani eri Aramasemen mengen sarawi kinmire kaker kasawi mekaros apsote memen kasawi Aramaso. Kung kawawa tama, so tama ngayon saro ba ang patulong retail? Kung sayratan ng kapan leto-leto. Kalangan ngayon sarawiyan Koht pan kakatepidalong Rehn Aramasemen ni aiso magdapan rongilen leto-letuat o ritingatangi wanim enatamaur. O ni aiso me ban pidalong pini masani me aban yangi o Aramaso pan pil irabane upene o wiek konokonot. Yairaro me nampuk saro masani iputi sapal. Ipsapal. Imen tolanan mi all lautamen me yete nigdimus me wiya olemen makinyang kaukawewe puksarawi te masinin Koht nan Jerusalem. All menet all lautlar aiso me rongata Jesus patapatang kituan Wayne Koht tuan komor tuan morsautuk pini waitoren Christ klok riau ni soran o katete me maing rapai se kamelelir me komi supplement Koht kom katito sang nan lang pueki tama kom wiya o mamasani kan short kin wiyawi tami ban wiya puyen kakyangan ke te maur shoutuk pin Jesus masani yang Nicodemus melel ko wasyon pataken masinin Koht nan Jerusalem ap kasi to wewe ki tame kapan wiya paken kakyang maurla tene melel o melelin tayong memen me syodeban ipsapal syodeban kakyang soso ko Wayne Koht. Ariaso magdailip sapal. Ngayon sarawi katlong laldail. Iyan siya ngayon sarawi katlong red. Kakakulo ko may iyan siya may lopu panut ko tang fronsero. Iyan siya may wawagi Christ would we alara tail count. Ariaso may ko sa mo Christ. Ngayon sarawi katlong laldail. Ngayon sarawi pedalong na maur o we alara count o ison komor kareta nan kayuan karon riyawi sa klimaw kasalayang trail me. Trail kaker kasawi mekot. Trail kaker wewe kitame mao tame suwet. Tamag tayo lanana wiya, tamag tayo sitanana wiya. Okay, wiya yara tayo son kawait. Ime panut kawait at tayo maur. Nan maurwat, ni sambawat. Kung tola, ada tungol time piltanda la menit 5 luwik tao. Kalangan o kasiluwin oralap yay tene aiso magtail milanan maurwat. Kitel wialar penay na yan Koht. Kayo tane Syrian Koht. Tel wialar Syrian Koht na sone wi sa kriyaw. Kriyaw tane tibakan makalar Koht mangki yang kiteler tipatel kan. Kumuha katama sonri ewe sa kriyawan. Parma sambil ka wewe ki. Son nasa ni makauno katkiyong taler manaman den kitaler wiala Syrian Koht. Sotre pe kasal nan Wayne Koht. Isirka kita krem abu isme isme bangkolan nan le pugi puksaro masin nan iwan ise wi sekriya me kauno katkiyong yerir manaman den wiala Syrian Koht. Umangen sarawi katlonger lolay apen ngen sarawi bang katete yang yeme iwiya supplement Koht seri. Amen.
Ada sokat peitak mainta. Paismena sa isma ko lang lang. Sedan magbibikin kita peitak ko bagi. Amen. Kita lempe kasal. Ika meleleme liko kerjau bilban kasele yang kecil mau tuan kecil ban. Wewe kier me utan kecil komorlar o kecil ban utan show ko win court. Kecil ban we Syrian court kay. Kalangan elder bagi ada tunggal tayo mabil naglara ipampa kita remu makompil kak proto o kita biya program pangkan kelamen o bil langata liko kerja o kamu yang bil kawe yang koros bana nerong. Kalangan kupramu yo kalangan kupuran koros mayangkit ng program with ranward bil anso murin met kita pambil koto kailate wasama kita tukuti ranward. Kauno en katin kabay komida. O until next time tayo nagpulaw tuba na. Komu yamen mayang rong hatak potet ranwet o komu men likur lang maran kaon Jesus Christ o kasamo yung inanomoy maur and wiyala am kaon o son komo akom itawin kapagap and lukwet kalanganin komu main kaon Jesus ikamelele o poson totok bakom katin wiyata nilobuo pariakit samalaro ikamelele me intamu makalegal bakom kakaredia min lobuo panyeta sanger nan tip o ranwet ikoto momu dat bangki tip koros me wiyayang komuyer sang mas o lel ranwet o iluke komuyong nanay maur komuyan ketlong wiyala ay kaun o ay son komo sang ranwet o kokolate solar ayong pengay ap mekor semua itong komuyer kalanganin komuy poy kamelele me ay tungol at yang intinginan sapol mo puken komo kalanganin kupuren korusyen kit momotso en Colonia Assembly of God pinluklukete koros melel irailkan metungol niki ananen palingen malkak eker telepon nempe silu riau sero wano silu tayo isu o atungol email coloniaassembly@gmail.com o at anson kautenkan na kompilmen yang paten kito kautek ransarawikan dimenseng klok eisek pilnia pengkan ni sauti klok su kautekin kapakapen ananakan o mepuli-pulikan pilikin wiarail anson kautek klok isu ni sautik